Hello everyone, welcome back again. The school don resume now for North Rhine-Westphalia. Yeah, truth be told, the school go dey very fast, you understand? E go dey so fast this time around because you know say Herbstferien dey come, you understand? So there will be a Klassenarbeit in September before the Herbstferien. There will also be another Klassenarbeit in October/November. There will also be another one in December, wey be say the children go now become, they will now receive their exam, their certificate for January. So nowadays, if e be say you be mama and papa wey be say you no dey get time, you don't even have time for your children, create out time for them now. Forget all this call wey be say you dey call with people. Those people, you don't know whether they get Nachhilfe wey dey help their children. Those people, you don't know whether they get one or two people wey be say dey assist them. But when they call you now, you go leave wetin you dey do with your children, start to dey answer their call. At the end of the day, you see say your children dey slack for back while their own children dey go front. So from today, start. If you want to set out time, set out time 3 to 8. Say, "This is the time for my children." Anything internet, anything wey you see say go dey distract you, cut it off. Cut it off. When you cut am off, you get it right with your children. You go see say at your old age, you go rejoice, say, "At least I did my best and left the rest for God."